Heddiw rydyn ni'n nodi can mlynedd ers sefydlu'r Urdd nôl yn 1922. Ganrif o gynnu cyfleoedd arbennig ac unigryw I blant a phobl ifanc Cymru yn y Gymraeg. Fel sefydliad, mae'r Urdd wedi chwarae ran anferth yn hyrwyddo ein iaith a'n diwylliant. Mae gennym ni gyd ein profiadau unigryw o fod yn rhan o'r mudiad. O'r gwersylloedd a gweithgaregau, I cystadleuaeth a prosiectau rhwngwladol. Maen nhw wedi cael effaith ar fywydau yma yng Nghymru a ledled y byd. I nodi'r carreg fillir anhryderus hon, bydd yr Urdd yn cynnal dathliadau drwy gydol 2022 gan ddechrau gyda ymgais wych I torri record byd. Rhwng chwater I 11 a chwater wedi 11 heddiw, byddan nhw'n cynnal parti dros Zoom. Ac maen nhw'n gofyn I bob I recordio eu hunan yn canu Hi Mr Urdd a'i rannu. Dwi ddim yn meddwl bod Cymru na'r byd yn barod i'r clywed I yn canu'r cân enwog. Ond rwy'n annog pawb I ymuno yn yr ymgais. Mae mwy o wybodaeth ar gael ar wefan yr Urdd. Hoffwn orffen drwy dymuno phob lwc iddyn nhw gyda'r ymgais record byd a drwy ddiolch I bob aelod, riant, gwirfoddolwr a staff am eu ymroddiad dos y can mlynedd diwetha. Dwi'n dymuno gorau i'r Urdd ac yn gobeithio am y ganrif arall o ddathlu'r coch gwyn a gwyrdd.